Sadulang lai panulang ame di malako diulang mande saulang lai paulang kabat hingga takoi panjang mana cuy tu wana sakutiko sadang de untung kadiana la erman malambai lambai juo otandoi nyo kamambe oto wapikir sinan siradian nyo pandang juo dari jauh cuy tu wana kodenetong Ampie katibo tora ke erman satola tibo da ke erman nyesuru baranti di radian wapa sopiroto cubo baranti rasa banta mandanga kato naba itu o baru baranti oto da ke erman Satora baranti oto kini letaga oto di sampingnya baru batanyo nu samang oto wanamo buyong radian onde di kanduang dangakan bana laiko ang manusia sejatanyo antako jinanyo setan wa itu tanyo di radian kalau yolai manusia cuba la ucapkan dua kalimat sadat sinan menjawab buyong sirman nonde udah dangakan bana ambo indak jin doda indak lo setan ambo manusia sejatanya satu mandanga kato ba itu nyucapkan dua kalimat sadat baru picayo buyong radian keninyo induk sama ngoto ma'alun sierman ka mengucapkan dua kalimat sadat bentuk maeto ngabiratui jale bantu nyo kini jale la inyo manusia baru batanyo no sama ngoto kaniyo buyong radian apa sabab kami diambe baitu katonyo kini onde udah dangakan mana kamano udah kini kapai tumpang kanambo nade udah baitu kato si Erman kalau nyo kami kadit
batanyo kami ka menuju kota Padang ba itu kato si Radian mengko batanyo inyo kini kalau yo ke Padang dah badan udah Kobari manompang dai dagang sansai ba itu wana kato Erman topang lawak dan nambo sorang ba itu wana kato inyo kok ke Padang udah kapai bau lambo dah ke kota Padang ba itu wana kato inyo mandanga kato namba itu lanyo buka pintu di Radian satunya buka pintu oto lanai si Erman nate oto lapai oto babalik la barangke oto dari sinan lanyo tinggal mapa Indo puro anda manyalang ayaji Odi malo mande ndak kaibo anak bajalan ndak bapiti lalape dari ayaji anda manjalang balelasan ndak tabadodo ibu hati di pondok ladang mande tinggal lalape dari balelasa anda manjalang kalakitan di malu hati Erman dak kasusah di ladang mande nyotingan narape dari silakitan noto wajalan tarwijo rati boto di kambang indak tabador mande pesakitan mande di kampung natabayang di jalan indak kita etong lati boto di tarata satu latibo di tarata baru bakato sopiroto onde di kandung namudo di eko iyo manompang kakak Padang tolonglah bayi yang kosoto itu wana kato inyo mama nasinan buyong Erman onde apa sopir oto dangakan mana ampun baribu ambo ka apa ampun kana ambola de apa ko ongko soto mapa kapa minta anda ador pa ambo wampa bayinyo nda ador pa ambo wapiti onde di kandung hena mudo di ko iyo inda ongkos ka babaye pambali minyak tolong jadi juwo di sinan bakato buyong Erman onde apa dangakan bana ampun baribu kali ampun di bawah tapak duli dia selo kabasaran katori yang mapa kato talompe kato takui kato nak sampai nambana kambo kaban danga dia apa sabananyo usa kapamai minyak oto kapak minta pambali kopi mbota ado wa itu anak katoinyo kini ba itulah dia apa kondak boleh apa ambo manompang sampai ke Padang sehingga iko pa jadi yu turunkan lambo apa risiko kini cuy tu wana katonyo barakat tolong apa mapa dari nopuro kata rata kini latibo awak di tarata pa oh dari duya apa sampai ke akhirat tolong apa ndak kambo lupuan ko nyampang baik badan ambo mbo bale juo mapa jaso apa cuy tu wana kato Erman turunkan lambo pak dan risiko wa itu wana kato inyo komandanga kato namba itu mandanga sopir labatangka jo si Erman baru tajago balik si Radian
Baru batanyo si Radian bake Erman, odik kandung nama nompang ke Padang, siapo gala jo namo, bari laluru yang bo batanyo. Bari bana ambo bakato, cubo tarangkan namba ari, cubo siangkan namba bulan, ba itu bana katoinyo. Boleh nak jale pulo di ambo, nangakan bana la de uda, ambo bana mo si Radi si Erman, ba itu bana katoinyo. Si Erman dangakan bana, apo sabab mangkok bajalan, mangkok tasabui ke marantau, apo bana tuman entah jadi, cubo curaikan bake ambo. Onde udah dangakan bana la malang da tibo diambo, malang da dapet doda ke ditulak, mujue da dapet ke dirai, la malang mada tibo diambo, cu itu kato si Erman. Mangkonyo malang tibo diambo, ayah mati awak tahu si denduk bako, ba itu bana katoinyo, sadok kekayaan disitanyo, ambo tabuang di nagari, ba itu bana katoinyo. Mangko tasabui dah kebajalan, mangko ambo pai marantau, rencana cari karajo, untung ko dapet dah bakarajo, untung dapet ambo kamakan, untung dapet manyao punggung nang kabalampok, ba itu bana katoinyo, ndak tabado badolai, mandanga katonyo lenco itu. Baru tercinta inyo si Radian memandangi, baru takana kato de inyo, onde di kandung nak ngakan bana, kalau ucu itu nanta jadi, iyo lah malang tuma badan waang. Sungguh tabalik tuma di nanjo ambo, tumpak di badan ambo kini. Ambo bana mo di si Radian, nan tinggal di pasar batang kape, nanaya ambo memang lah mati yo. Tapi samantang ayah mati, untung lah ibu ma dia induk bako, mangkok nyorape bali oto, mangkok bajalan macam kini. Mengko lah jadi induk samang, ba itu bana katoinyo, kok yo cuy itu ridik kandung nanta jadi, lama lang tuma di badan waang manei. Bako made nama bela ba itu bana katoinyo, auto bajalan tarui jo, di jalan usaka dietong, di jalan indah isabui lai. Kini latibo to di taluk batuang, satu latibo di taluk batuang, di sinan noto kabaranti. Baranti makan untuk marisinan langganan ninyo sabanari, ba itu bana ko denetong, posato latibo dan disinan laturun cinan orang oto, turun Radian do sopirnya. Satu lah turun badannya, tarui ke dalam kadai nasi, satu lah tiba di kadai nasi, hidanganlah sudah orang letakkan. Tantu kamakan badannya, satu kamulai Radian nyoka makan, takana buyong si Erman. Barunya perintahkan sopir oto, kan iyo Pak Haji sopir oto, o apa dangakan bana, cubola cali pajak tadi, cubola tanyo Erman tu de apa kini, indak kok apa badaninya. Kalau nyo iyo Pak sadang lapa, bawa lainnya sama makan, biarlah kita kama baik Pak itu parent
siradian mandanga kato siradian lapai apa aji sopiroto nyari lie jo mudi nyari kiri jo kanan indah do tampak buyong Herman barunya tarui kate oto kiro di oto nyota manuangai barunya imbau di paji sonde na kanduang buyong Herman turun lalai nae dari ate oto indah kolapa badan waang ba itu tanyo di paji oh baru menjawab buyong Herman oh apa dan akan malam kok lapa napa tanyo kolita parui kapak bilang indah tabado pak lapa parui tapi walaupun badan lapa warna tumpak di badan mapak diri ambo kok memang iyo lataraso lapa memang lataraso litak bana tapi dia ambo dia pak lah ketahu yo jo apo lah nasi pak kambo bayi jo apo minum kadi bali ba itu wana katoinyo kok nulapa nanindak kadenetong lalapa mapak taraso tapi jo apo kadi bayi ba itu kato buyong Herman nama itu barunya bawa di paji sonde nak kandung buyong Herman marilah nak kita sama makan biarlah kami kama bayi ba itu kato di paji pemandang kato nak ba itu barulah turun badannya dari otonya tuju ke dalam kedai nasi Lasamo makan nyoba tigo ba itu bana badaninyo satu lah makan ninyo kini sasu nasi kanyo su tabayang ayah balinyo kini o di mano ayah kini kabayun tay caliela ana basan saro ba itu bana si Herman ninda tabadoro badolai nasi naninda do lalu lai tiga kalinya maka manyu nasi cukui ketiga lah baranti tabayang-bayang adik kandung tabayang-bayang mandek kandung sadangnya di pondok ladang mana antalai makan nema antaida itu bana tuma buyong Herman nalala sudai nyo makan nyo basuh tangan sekutiko satu nyo basuh tangan di si Herman tarui lai nyo manurui oto kini de Herman capek kaki dengan tangannya ba itu bana sekutiko nyo cari batu ketek sebuah nyo toko-toko banoto ke anamnya jika lah nyari yang samo nyari yang nyo jika badak samo bunyinya ba itu banainya tu kini tampak diradian dari dalam kadai apa nak kato no sama ngoto iyo kaninyo berciradian apa nak kato inyo bake kasopir ayo iko mapa orang nak kapak cari ba itu bana kato no sama alun disuruh nyolapai alun ditagala baranti ayo iko mapa orang nak katuju nande ambo tahu lainnya jo karajo iko bana komana orang nak dicari ba itu katonyo bake pak sopir lasana ngati radian mamandangnya salah sudah orang tu sama makan sama warangke dari situ baru bawa jalan balik oto si Anjoni inyo menuju kota Padang indak tabado ibu hati mandela tinggal di pondok ladang
Cuy itu bana ko denetong de uno dirantang panjang ambil sajo nambah bungo indah dirantang panjang-panjang dipilih sado paguno tumpa di oto la bajalan lai duit masih notonyo satu duit masih notonyo ya papa kopleng jonan kida nyopi jagas jonan su la masuk andel loto kini dari satu por kedua dari dua por ketiga jo ampe baru nyok tanang ba itu mana ko denetong lalape dari Teluk Batung anda menjalang sungai Nipa di malo labu eman indak kaba manuang mande di ladang nantakana lalape dari sungai Nipa tampu painan meso itu lalape dari painan anda menjalang sisa lido indak tabado inyola susah indak kamano dan katokan mande jo kampung bilo kabasu ba itu wana nyokini oto bajalan tarwi jo ba itu wana oto lari indak tabado kancang lari oto kaja bakaja nyotuk kini indak tabado kancang oto latibo di kota Padang tiba di kota Padang oto manampu pasar mudik nanyo tuju jale pasar gadang letibo di pasar gadang beranti tentang gudangnya di sini noto baranti satu baranti oto kini letibo inyo di tujuan la turun sama oto la turun sopir jondo samang si Herman la turun pulau baru pasan radian kasih Herman onde di kanduang buyong Herman Ari batamba ama dia tinggi ju kolita beko parwi si Herman minta lah nasi ke kadai tu tunjuk kadai nasi nan langganannya minta lah nasi dia di kadai tu katoan muda kama bayi dia katoan muda beko kama bayi itu wana katoinyo baru bajalan radian dari sinanyo pai main ke kadai lain hari bertambah tinggi yo tantulah terasolita paru Herman barunya turui katoran tadi baru nyotorui kadai nasi bata bakato nyotibo di kadai nasi bakato nyo karang kadai meminta nasi Herman di situ apa nang kato Herman kini oh udah nama kadai nasi barilah nasi gak sapir yang tonggoan sajo samba ubi baitu wana kato inyo mandangarang kadai makato macam itu rangkadai mencali kasih Herman ba pangana rangkadai kini pajako dicali-cali lai barasi mungkin pajako baru kanai dicali laga inyo kini baju buruk sarawa buruk baju lapang sarawa lapang itu pakaian buyong Herman pakaian inyo baburu tandorang baru kanai bana pajako coy itu nilainya orang kadai bantunya bang pura-pura inyo nak teranga saja
Sangkuati nyolai kapai mambian nasi untuk Herman lasana hati Herman manunggu kironyo da ado do nan nyo ambian dirangkadai rangkadai la tutap sibu inyo maladani na lain sajo padahal awak dari tadi lai meminta nasi gak sapiriang nasi na jo bulie gak sapiriang nasi na jo dape nyo ulang balik sekali lai auda nambah kadai nasi barilah nasi dah gasapir yang lalati yang boda de manunggu lalita paru itaraso ba itu kato uyong Herman de camerang lapo nasi nak kadibayi camerang lapo orang ilo baru datang ba itu nilainya darinya mangkonyo orang kadai malenga-lenga sajo lataan Herman dulu tantang itu disabui pulo karena lain nado na lain baru datang Pak Haji Munaf ate oto putih joto sedan putihnya baru datang satu lah datang Pak Haji ke kadai itu alunnya minta nasi di paji dengan sudang letakkan baik itu bana sakutiko lasana ngatinya kini satu leka makan Pak Haji di kadai itu bakonya basuh tangan di Pak Haji macalik kiri jo kanan tampak si Herman sedang pamanung pajako bantu kamanangi ndak sanang doati Pak Haji memandang dari jauh nyeturui si Herman di Pak Haji bertanya Pak Haji ke si Herman onde nak kandung ramudona ba itu bana kata Pak Haji apa sabab tagak ba manuang ba itu bana kata inyo apa natakana di nak kandung datang dari mano badan waang baru menjawab Buyung Herman onde apa dangakan bana ambo bana mo Pak Buyung Herman ambo nan datang dari jauh dari Nopuro ambo datang ke Siko tipu Siko mepak badan ambo dari tadi Pak meminta nasi dari tadi ambo bakanda nasi sapiriang nak jo boleh dari tadi Pak ambo lalapa nasi sapiriang nak jo rape camerang kade mapak mencali ambo came yo nasi ndak tabai Pak barulah inyo paji tadi barulah berang karang kadai mano di kalian kasadonyo dangakan mana di kalian lai ko kalamo kalian kamangale entah ko anta sainggo iko sajo itu letanyo di Pak Haji coba pikir kalian dangakan mana jale-jale napo lagi kita mangale yang tapi jalan orang anca ado kasingga orang buru ado karabaranti orang elo ado nangka datang nang kayu ado nang katibo nang banse ado nang datang usah beda-bedakan yang badan kita usah bedakan orang jo awak yang tamu sajo samo manangguang parilapa mananga kato paji nambah itu came sekali orang kadai nasi came kolari beko langganannya ba itu wana sakutiko penyampang lari beko langganan awak mangkota saksa inyo kini oh kini ba itu lari orang kadai
Tambai dengan di meja ambo, biarlah ambo beko membayi, tatakkan hidangan cie lai, biar ambo beko ke membayi. Baik tu wana kato Pak Haji, bandanga kato nama itu, tak sasar kadai mabian. Mandanga Pak Haji kamambai letak sasar kadai mamambikan baik tu wana sakutiko baru nyo ajak sieman di Pak Haji marilah naik kita sama makan baik tu wana katoinya. Baru menurut saja badan Herman untung kadian ala lalu duduknya di meja kini lalu duduknya di kursi sampai tangan ate meja bagola duduk basanang hati mande jo adik letak kana barulah makan badan inyo jo apa Haji Munaf samula makan kaduonyo baik itu wana sakutiko lesana ngatinya Pak Haji kini diuntung kadian ala kadibilang boyong sien manita badole badolai